Strike. Strike lagi. Wih. Berat. Gede paling. Berat. Gede paling. Ayo. Muga-muga. Oh, ngelawan toh. Wah, lumayan. Derik. Wah, jos. Tuh. Wah. Dapat derik. Mantap. Lanjut ah. Aku yuk pengen Apa? pengen itu tuh. Tekut. Oke, Mas Hendrik, akhirnya. Missing dah. Yo, missing. Masuk. Gede. Ini apa? Anggapnya gede. Yo. Mantap. Yang penting strike sih. Kadang. Kurang gede. Wuis. Berderik. Ngeri. Mas Hendrik berderik. Wus. Kene sih toh, mesam sih toh, kene toh. Mesam sih toh. Diabung. Ayo, aku turun strike. Jadi nganyut nih. Ya toh, kalau aku bilang ini kalau dapat ikan pasti pedot. Di Ya ini toh. dan apa? Kau iso ngomong. Ya, makanya aku bilang kalau dapat ikan masih pedot udah tadi. Oh, gerakmu kenceng, Mas. Ora wis tak tarik podo to. Lah ngono dijajal entuk iwak wis ngomong pedot. Jajal sih. Strike. Oke. Ih. Strike. Wih, double aduh si Cicul. Mas, langsane oke, Mas. Langsane oke. Double strike aku. Wih. Langsane banyak lah. Ayo Mas Mega. Strike lagi. Ikan apa ini? Wih. Apa ke? Tega waso sing dirasani Mas Hendrik akhirnya muncul. Wah, saya bro. Wih. Oke. Sip. Lanjut. Naik. Ikan apa ini? Ikan apa ini? Asik. Lumayan. Lanjut dan tenang aja. Hihi. Strike lagi. Iwak apa, Mas? Oh iya. Lumayan lah. Fit, kayak kerap pengen toh Fit lah. Kayak nang omah ki ngopo dah tak mencret barang lho. Kira ngerti ceritane bangun kayak apa mau. Strike Strike lagi. Hihi.
kira kepingin gini Topit. Ya ampun Topit. Alah. Ya ampun, iwak semene. Orang gede banget padahal lho. Wah. Lumayan, lumayan. Mereka. Overki Mega Strike. Ikan apa ini? Ikan apa? Oh. Hah? Edan. Lho kok krek ngono to? Nah, tega wajah lagi. Enak guys. Dan soalnya. Dan lumayan. Lanjut. Lanjut tuh. Mega Strike lagi. Ikan apa ini? Oh. Lumayan. Tombong ngantuk ya. Lanjut. Hasilnya lumayan. Dapat banyak guys. Lumayan.